Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangat mu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala pu kaniting misa ing kapasalamatan da ding makatuki. Alianigue Antorno family, Amelito Ballecer, Dr. Conrado Ballecer, Paulo Ison and family, Edel and Angel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, CJ Chloe Miranda, George Joy Miranda, Marivic Sonido, Mariquita Villanueva and family, Texon family, Pinto family, Mercado family, T.O. Abarquez Company, Jennifer Nayanga, Verne Menorias, Patio Motor Parts, Mr. and Mrs. Patio family, Jesus Balingit, J.E. Bagtas and family, Warren Bagsik, Pangan family, Austin family, Ladringan family, Eleanor and Mabuti family, Maria Cecilia Policarpio, Jen and Enrico Lucas, Corazon Maglaki Mosle and family, Irene Villanueva and family, Gina Yumul and family, Grace Sembrano, Roger Vergara, Marces family. Antimo rin pu, abe tala deng magselebra king karelang kapanganakan, Constancia Carlos, Jocelyn Gabriel Soriano. Panalangin tala rin pu ding kayadwanan. Abe tala pu ding kapagnasan da ding makatuki, Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Elaine de las Alas, Gerald Sibayan, Usta de las Alas, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Del Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dolly Daji Salalila, Jimmy Patio, Sarah Joy Cuenca, Gino Kylie Patio, Priscilla Manalo, Jessica Mercado Mariano, Warren Bagsik, Austin J. Figueroa, Aliana Marie Figueroa, Jeremy Lou Figueroa, Edel and Angel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trichi and Son and family, Amari Gabriel Candelaria, Florencia Candelaria, Antonio Candelaria, Prime Azaria Aguas, Ivy Jimenez, Kiyo Tadeus Dionisio, Lerma Santos and family, Gloria Olano, James Ax and family, Carlota Samson and family, Delia Joy Clothing Shop, Rain Samson, Ronald Samson, Richard Samson, Mr. and Mrs. Marvin Mendoza and family, Jesus Bangit and family, Corazon Mendoza and family, Violeta Timbol, Joel and Weng Coronel and family, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Rizalin Granda, Chris and Leah Jacob, Jacob, Mylene Paredes and family, Jolan Villanueva, Chris Jessica Marie Yumul, Jervin Villanueva. Abe tala rin pu ding masakit, mangailangan king karelang pamangadi, Marian Ann Elvida, Estela Lorenzo, Ernesto Dizon, Katrina Enisa, Lubna Grammer, Analisa Street, Marilu Wales, Michelle Pecson, Olive Garcia, Lourdes Punsalan, Julius Dorado, Domingo Bungay, Nilo Bungay, Reynaldo Pagyo, Jennifer Evangelista, Janet Deyang, Jada Artaba, Rima Pablo, Annabel Garcia, Jewel Mar May Seng, Rick Rivera, Elizabeth Flores, Milagros Castro, Dolores Manalang. Panalangin tala rin pu ding anggang kaladua, lalung-lalu na di Sister Amelia Sarmiento, OP, Constancio Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto Pedro, Concordia Agueda, Pepe Junior, Benedict Yusop Rason, Lolita Pandillo, Vicky Manalili, Roelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Regina Di Caico, Julian Di Caico Junior, Ruben Enson Senior, Adelina Antonina Joseph, Alan Janaski, Normando Vitu, Liberato Sicat Serrano, Romeo Ignacio Senior, Rosita Ignacio, Rosel Ignacio, Antonio Pineda, Jose Canlas, Aleandre Bondoc, Pasita Gregorio, Danilo Gregorio, Epifanio Gregorio, Jose Pabalan, Engraciam Leticia, Victor Pabalan, Amado Dizon, Dominador de Dios, Rupo Aguirre Miranda, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatania Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Sagupan, Marieta Avendaño, Remedios Aquino Castro, Normita Cinco, Agapito Candelaria, Robert Candelaria, Arturo Candelaria, Bienvenido Malonzo, Lilia Malonzo, Divine Angel Pingol, Guido Lacanilao, Sharon Jimenez, Carlos Mercado, Mirasol Tecson, Ignacio Tecson, Elenita Abarquez, Anastasia Abarquez, Valentin Abarquez, Alia Villuan, Milibaldo Baak, Kiten Lumahan, Luisa Rahub, Armaine Anyo, Roselio Montemayor, Felipe Dizon, Onas Pagyo, Romel Inyosa, Eric John Inyosa, Ramon Malyari, Lorden Jel Kiel Cayabyab, Herminio Cayabyab, Rosario Cabiñana, Julio Calaguas, Mariano Miranda, Teresita Pineda, Marcelina Deyang, Norberto Deyang, Gloria Cati, Teresito Villanueva, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Estrelita Giao, Danilo Quinto, Charis Pineda, Prudencio Tiaco Junior, Herminio Del Mundo, Pablito, Patricia, Alma Cao, Godofredo, Emma and Jane Castro, Delia Alicante, Fernando Miranda, Angela Miranda, Ernesto Hipolito. Panalangin tala pu ding sablang kaladua, lalu-lalu na itang mangailangan king keyang pakalulu. Talakad ta pu ngeni, ing magmisa pu ngeni kekatamu, apin pu i Reverendo Padre Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, ngening aldo iti, pagmusyan taya ing kapiestan nang Santo Tomas de Aquino, metung ya pung pari at doktor ning Santa Iglesia. Ita pung kekatamung sikat a eskwela karin Manila, itang University of Santo Tomas, o makalagyu ya kaya. Bali yu bakit? O, biasa yang tau e. Ing kabiasnan, ampo ing kabanalan, a-combine na together, ne? Sana makanyan tamu naman, siguru dakal a e makibalu na nung e man pekamatabang diling santu ini, metung ya kareng matabang dili, o yan, ha? Talagang maragul, ha? E ku pin balu, siguru, deni naman siguru patron saint yang mataba. Pero one thing sure na agyang maragul yang tau, banal ya ampong biasa. O yan na. Keng ebanghelyo tamu naman, tungkul ya keng kayarian ning Dios, metung yang parabola, sabian na, akumpisa yang malati, at tunggal ditak, daragul ya. Antimo pamagsadya tamu kariting banal a misa, sisian tala pa ring meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mekasala ku bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli niti ing panigapu kung Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, gewa meng bantug i Santo Tomas de Aquino, pauli ning kayang sigasig para king kabanalan at king pamag-aral na king sagradang doktrina. At alastas mi naman sana ing turu na at atukyan ing alimbawa ning kayang bie. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Sisibut na la kanita ring bulung, ding tulud, at ding sampaga da ring tanaman, at panaun na ning pamakigera da ring ari. Tinubud neng David i Joab, at ding opisyal na, ampong ding sablang sundalus ning Israel, at simbut da la ring Amonita, at kibkuban de ing Raba. E ya meko king Jerusalem i David. Misan agad panapun, metudtud ya i David bang magpainawa. Kagising na, miglakad-lakad ya king babo ning palasyu. Karin ne ikit ing malagung babaing mandilu king bale na. Pengutang na nung ninu ing babaing ita. Sinabi ra king ita ya i Batseba, ing anak nang Eliam, at asawa nang Uria a Hiteo. Mitubud yang tawan na bareng dakitan i Batseba, a kayari-yari na pa kanitang meglinis king katawan na, agpang king aduan na ning kautusan tungkul king pamagregla. Siping na ning David at kaybat na nita, minuli ne i Batseba. Inya mebuktut ya i Batseba at pepabalu na iti kang David. Kanita peparala yang amanu i David kang Joab at ngana, "Joab, idala me kaku i Uria a Hiteo." Inya tinubud neng Joab i Uria kang David. Karas nang Uria, kitang nang David ing kabilyan nang Joab at ding sundalus a makilaban. Kaybat nganang David, "Muli na ka bang makapagpainawa ka." Meko ya i Uria at peparala nang David ing pasalubung na para king pibale-bale nang Uria. Dapot e ya minuli bale i Uria. Metudtud yang kayabe ring guardia ning ari king pasbul dalan ning palasyu. Abalita nang David king e ya minuli bale i Uria, inya kitang na, "Maluat ka mu ring ala king pamilya mu, obat e ka minuli ketang kekayu?" Kinumbira neng David makiapun i Uria at pepalasing ne. Dapot e ya pa mu rin minuli i Uria king bale na. Kinua ne ing ulas na at metudtud yang kayabe ring guardia ning palasyu. Kabukasan sinulat ya i David kang Joab at peparala ne kang Uria. Ngana ning sulat, "I Uria ya ing isabak mu king pekamabagsik a labanan. Kaybat lakwan me at paburen meng apate ra ding kalaban." Inya lulusuban da ne ing siudad da ring kalaban, inutus neng Joab i Uria, ba yang makiarap karing kalaban a mas masikan kesa karela. Linwal la ring memalen ning kalaban a siudad, bang labanan da la ring sundalus a panimunan nang Joab. Mete la ring mapilan karing opisyalis nang David. Metung ya karing mete i Uria a Hiteo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ku ring kakung pamanyalansang at ding kakung kasalanan parati lang atyu king kanakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang marawa king arapan mu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Matulid ing aku atulan mu ku. Makatuliran ing aku parusan mu ku. Marawak na ku manibat pa inyang mibait ku. Manibat anyang pengaglira ku, makasalanan na ku. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Katmuan mu ku king tula at saya. Bista't man pepasakitan mu ku at pepalasan, makanyan man, tumula kung pasibayu. Kalingwan mu na lang kakung kasalanan at buran sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Talakad ta pu, parangalan taya ing mayap a balita. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe, manatili ya sa kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian na ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king kayang asikan. Kaybat nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini. E na kamalayan nung makananu. Ing gabun ya ing balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan na agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana pang Ginu tang Jesus, naning talimhaga ing gamitan tamu ba tang ailarawan? Kawangis ning metung a butul mustasa. Ing pekamalating dili kareng sablang bini, kingwa na ning metung a tau at tenam ne king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, naging pekamaragul yang dili kareng sablang gule. Mika kasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral i Jesus karing tau king kapamilatan na ning dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela a e mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu reng kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan ding talimhaga. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Atin ku pung aganakang metung kareng meging Parish Council President, kaya coordinator karin pu king San Luis, Pampanga. Bali pu ing San Luis. Metung ya kareng matuang, e naman pekamatua, pero matuang parokya. Nyang atin ku karin, way back 19, sabian ke ya, 1985. Mibait la ko kanita. Mga 1985. Kaya ne, 300 years old ne. Antique ing pisamban, ampo ing kumbento. Mas matua ya pa ketang bale ken. Deng pung expert keng antique, punta la karin ne. Na kaya maging bisita ku la. Tang metung a pari, akalungan ke lagyu, basta't kaya, kasi itang pisamban ita gewa da reng Augustinian e. Metung expert karetang, kareng pisamban a Augustinian churches. Ana, keng kayang pamag-English, ne? Ana, you are lucky, ana. Ing pisamban a ini, ana, metung ya kareng well preserved a pisamban. Nakaya na kala ko. E mu panyabyan ini, ana, pero masanting ne kayang pari, matamad ya, ana. Bakit aku? Istung masipag ya, lasakan ne ing pisamban na. Nanu ngan ing pagawa na? O ya, dakal a milyari kekatamu kanyan. Mengasira la ring pisamban, ring sobra la sipag ring pari. Buri da pane masanting, pane bayu. O, ne ing antik, isipan mu, ha. Kaya pin, it's a blessing in disguise, ha, na siguru meng paring mengadistinu keni, ha, na e la masyadung masipag. Kaya kaning San Luis, 75% original. Ating metung a kwartu pin karin, kenyang kumbento. Itang kumbento. Itang kwartu nga ita untouched for 300 years. Tatakut kung lugub e. Ing color na ning kwartu, gray. Gray. Kaya isip ku, ing gray pala, antique color. Met nga karing minunang color. Ayan. Pero ing istorya ku itang meging coordinator karin. Sabian ke lagi, Attorney Santos, abogado ya. Ane pung kasipag, pane yang keng pisamban. Halos aldo-aldo atyu karin. Lilingapan ne ing pisamban keng kayang pamangailangan. Daig ne pa ning dagis pisamban e. Basta tukala ya keng pisamban, atyu keng obra, pukarela. Makanyan. O ning ikit ke sipagan, nung misan akut nang ke, ba, aku aliwa kang dili kareng ikit kung presidente aku. Parati ka keng pisamban aku. Opu, ana. Makananung milyari yan aku? Makananung megumpisa yan? Kasi pu, nyang megaral ku public school, nyang first Holy Communion, ha? Elementary ya kanita. First Holy Communion ya. Kaybat mig-first Holy Communion, ana, mig-serve la pung ebun ampong aduang pandasal. At ita ing kekaming almusal. O nanu, aku, nanung koneksyon na ning pandasal, apo? Manibat pu kanita, e na ku meko keng pisamban, ana. Pepakadya ka duang pandasal, apo, kaya pu nene meko keng pisamban. Maragul a bage. Malaming kekatang ebanghelyo, itang malating bage na. Ne kaya mu napapansinan. First Holy Communion, uling nyang mag-breakfast, pepakanan yang ebun ampong aduang pandasal. Manibat kanita, megumpisa yang atyu keng pisamban at migsilbi. Talking about malating bage na e mapansin kaya, daragul nang daragul. Angga keng meging presidente ya ning Parish Council. Santing alimbawa naman, mu naman, aku pu. E ke makalita tana darayu, aku mismu. Nung makananu, ne kaya kutnan da ku, makananu ku mekapagpari, yan. Nyang elementary ku, mga grade 5, ating lilub a pari keng classroom aku. Mig-recollection kami, migsalita ing pari. Maili na ku, maili. Angga ini ku aganaka, angga ini, I tried my best to recall nang sinabi na, ala kung aganaka. Bata migkaswelu ku. Makaya ku keng sarili ku, aba, potang dagul ku, buri ku makanyan na. Buri ku maging makanyan ku aku, keng sarili ku. O, tinamila ku ita keng isip ku. Angga keng mig-graduate kung grade 6. Angga, linub ku seminaryo. That's the beginning. Itang pari nga ita, e naman balu, linub ya keng kwartu. Migsalita ya about keng amanu ning Ginu. At, in other words, tinubu itang tenam nang amanu ning Ginu. Pero e ku sinabi kaya, manibat nyang, meru-ordain kung pari, e ku sinabi kaya. Pero nyang mag-25th anniversary ku keng pangapari, karin keng Sacred Heart, Telabastagan. Karin ku pa sinabi kaya, amo, ngaku, nanu ita na. Ikang mamie homily keng 25th anniversary keng pangapari. Karakal a pari kanu, taku nga. Ali pu. Ati ku sabian kekayu, malat ku nang sisikap aku. Ikayu pu ing misan aldo linub keng classroom mi, migsalita kayu tungkul keng Dios. At manibat kanita aku, megulu na ku isip. E ku mipakali aku. Ayan, ha? Ing pangayaus ku, timung pari megumpisa ketang pinandit a ita. Nung linub kayu keng classroom. Makanyan, ini buri nang sabian ning kekatang ebanghelyu ngeni, ha? Megumpisa ya keng e mu isip-isipan a malating bage, keng meragul neng meragul. Makanyan ya pu ing kayarian na ning Dios. Nung kaytamu e ta balu. Basta't ing buri na ning Ginu, sumaup tamu misalbag king bini ning amanu na. Pagumpisan tayang ikalat ing kayarian na ning Dios. Wa, e ta balu nung nukarin miras ing kekatang gagawan. Anapen ning kanta, "In His time." Ha? Atin yang panaun ing Dios para keng e gana-ganang yan. Ha? Mapalyaring na kaya taman isip-isipan, pero makasiguradu tamung susulung at mikakabunga istung atin tamung gewa keng pangakalat ning mayap a balita. Tunggal ditak daragul e ta balu. Gawan taya ing agyu tamu. And I believe na God will do the rest. Yan ang bala. O, talakad ko pu yan. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, metung alang anggang kalam ning lugud. Nga tang manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Itamu ngan. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo. Masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios, keti king yatu kambe ning masolung lugud at matinding malasakit. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso. Itagulaling da sana ing kapilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentro ning dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya. Ing balang galame, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamikakaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Jesus. Manakit ta sanang sikanan a lub, maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud, bang makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, sinunggat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king lugud mi kaya at maglarin karing kekeng kasalanan, iti aduan mi kapamilatan na ning Sagradang Pusu nang Jesus, a Anak mu at Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, maring kakut kekayu ing daun a matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan, at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, kabang pagmasdan mi la reting banal a misteryo, paslagan na ke sana ning kekang Espiritu king sala ning kasalpantayanan. Meging metung ya i Santo Tomas king pamipabalu na king kekang ligaya. Bustan mung makapidaun keng ain at katmuan king beluan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati naman karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King ligaya da ring santo, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi la karelang merito, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi ing pamakisamak da karing banua, pakalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, at makiabe king alang tuknang dang pamekapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kabit ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ipakmaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makakalaganap king metung a yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Na kayabe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, ring sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian, king kaban ning panaun, ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin ta ngan king patamu karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu balikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Ya ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasmi ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage. At pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaluan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, paganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e na kami dapat tumakut, kabud na salasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, bang pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makambang ne na naman mikalat king bayan nang lupa anting Omicron. Abe ra ka karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing miririkkan, lalu na ring kekaming frontliners king pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamikasanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagbakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios a atsu busal mi, kayabe mi. Amen. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas, miririnan keng sikanan, kamilatan ning pamangan a babie-bie. Pakalub mu sa ing grasya ning parati ming pamipasalamat keka, karing sablang kalam a pikalub mu kekami, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Manalangin tamu. O malugud a Apung mamakalulu, pisyag mu kami na ning banal a krus ing alang kupa sa lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding manigapu at panalangin ning balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-exam, ding masakit at miki kapanandaman. Pakalub yu pu ing kayadwanan a lapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na, at ing utang a lub a babalikdan kekayu. Mensyunan na naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru, karelang darala, ban sesan ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, paganaka da sana, ipangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, at ing Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. Apung makalulu, pakaluluan mu kami. Ding Dios mayupayang tutu, bendisyunan na kayu ngan, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, meta king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.